Сталинграды тохӕй 77 азы кӕй рацыд, уый фӕдыл Дзӕуджыхъӕумӕ Волгоградӕй ссыд делегаци. Се хсӕн политикон архайджытӕ, ӕхсӕнадон палатӕйы уӕнгтӕ ӕмӕ журналисттӕ. Уазджытӕ дидинджытӕ сӕвӕрдтой ӕфсӕддон намысы горӕты цыртдзӕвӕныл, бабӕрӕг кодтой мемориалон комплекс Барбашовы фӕз. Се рбацыды нысан уыд методикон ахуырадон ӕрмӕгӕн презентаци скӕнын «Сыны и дочери Осетии в Сталинградской битве. Братские народы в борьбе с фашизмом», зӕгъгӕ. Методикон чиныгӕн йӕ автор у публицист Михаил Сиренко. Бацӕттӕ йӕ кодта скъолаты ахуыргӕнджытӕн ӕмӕ ахуырдзаутӕн, уӕлдӕр ахуыргӕнӕндоны студенттӕн. Абон та Хӕххон аграрон университеты конференц-залы уыд уыцы методикон чиныджы презентаци. Арӕзт ӕрцыд Дзӕуджыхъӕуы бынӕттон хиуынаффӕйады администраци ӕмӕ Хӕлардзинады хӕдзары хъӕппӕрисӕй. Сӕйрагдӕр нысан уыд, цӕмӕй ӕрыгон фӕлтӕр ма рох кӕна, цы истори нын баззад, уый ӕмӕ Сталинграды тохы йӕ цард чи радта, уыдоны нӕмттӕ сӕнусон кӕнын.